Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Ogost 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de zalem nazi Mog bagiye gotá háilla 26 tarikor mazé Rohingyar zindigir uore aró uggúa bodda mizail maijjé. Mog bagiye siyasi ATM ibá endilla woktór mazé maijjé, ze wokto Rohingyalla bóliyaré beci zoruri. Gotá háilla 26 tarikor mazé nazi Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé de hítararé hodún sai sai manúic ókkolóre dola goijjé, dola goríyaré 2017 mazé Rohingya ókkolór uore kotole am, jenosaid goijjé de Bormar militari kaunsil hókumote Rohingya ókkolóre jenosaid goijjé de híyanor mazé Bormar hókumotoré alok gorí Mog bagiye Mog zatiye Rohingya ókkolóre sáñt de fán goríyaré bodda siyasi plan loiyaré din ibáre mokoror gorí purugaram goijjé de. Foila bar mamala yían óiye Arkanor tarikor mazé. Ar 2017 mazé Rohingya ókkolór uore e kotole am, jenosaid goijjé de héçe 99% foijjonto e zalem Mog bagi Mog zatir hát asé. Yá baade gelde 9 bosór óigiyoi goi, 9 bosór baade endilla ekkán siyasi plan loiyaré duniyar muntu e nazi Mog bagiye ek gulir mazé dui cíkar goijjé. Ekkán purugaramor mazé Rohingya ókkolór perecanit sáñt asé hén hoiyaré yián duniyar muntu ainné, arekkán Rohingyar inkilabi bondukor dhái ókkolór uore bari taakotor sáñte siyasi pawar estemal goijjé. Ar éçe tokorir ókkol goijjé de héçe tekriban 400 foijjonto manúic házir óiye hoiyaré Mog bagi ULA r komitir fúañti ar Muslim Aifar Kaunsil hoiyaré nam diyé de híbar membor ókkol, zimmadar ókkol, ar Mog bagi, bagi hókumotor ziín membor ókkol asé, ar hás gorí decóitta ókkol hítara yó cámil óiye, héçe bútore Musolman ó ar Mog ó. Ar 2017 mazé Bormar hókumotor hátor mazé kotol goijjé de, mara háiye de Musolman ókkolór uore muzammot goríyaré nizor jan hára felaiyé de hítarar uore dua gorí perecaniré zahér goijjé bóli hoiyaré e laánoitta zalem Mog bagiye elan goijjé de héçe leikké de asé. Yar baade aró elan goijjé de hítara baade oinno maincé ziín hátiyar dóijje de manúic ókkol asé híinoré inteha fosón decótgor guruf hoiyaré elan goijjé. Yar baade aró hoódde tokoriror mazé hotábattára hoiyé de héçe zibá Musolmanor torfóttu Aifar Kaunsil ciyarmen U Thiyong hoóde Arof Idiris híte tokorir goijjé de héçe 2017 mazé Rohingya ókkolóre kotole am zulúm goijjé de. 2026 soler, ehón 9 bosór óigiyoi goi, honó ottór mazé e perecanir din yiánoré zahér goríbolla ijazot no de, ar honó ottór mazé yiánoré zaga yó no fa, gorí yó no fare. Ehón Mog bagir hátor mazé yiánoré foila bar mouka faiyé hén hoi ítar tokoriror mazé. Yián ehsas gorér, mehsus gorér hén hoi hoiyé de yiánoré yó hoiyé. Aró hoódde Mog bagi ULA ye ar AA ye ibá sirif ek koumolla no, Arkanot asé de tamam koumolla bóliyaré ham gorér hén hoi yó hoiyé de asé. Ar Musolman ziínoré mari félaiyé hítarar femili ókkolór uore perecani zahér gorí, militari kaunsil hókumote kotol goijjé de híyanor muzammot goríbar fúañti fúañti ziín Rohingyar inkilabi dhái ókkol asé hítarar namoré yó loiyé. Loi baade híinoré Musolman ókkolé honó ottót no saár hén hoi yó tokoriror mazé hoiyé de asé. Aró purugaramor mazé házir óiye de Musolman ókkolé bodda gorí guzoriyaré honó ottór mazé dhái híinoré no saá hén hoiyaré hás gorí uggúa dháiyor nam loiyaré guzoijjé bóli hoiyé. Ar honó ottór mazé Bormar hókumot no saár, ar hár woktór mazé Mog bagiré saádde, Mog bagir hókumot óibolla yiánor tomanna gorédde hén hoiyó. Ar Mog bagi zite onnán, Bormar militari kaunsil nakam onnán, yián saár hén hoiyó hoiyé de asé. Aró bicí hotá hoiyé ziín gar lou uñtare de héndilla. Yá baade aró ziín Mog bagir kontrol zaga ókkol asé, iínor mazé honó endilla dhai ókkol nosá, ziín Ruáingar inkilabi dhai ókkol asé, ar hítararé fúrai felaibólla kucícot asé, ar ziíne decóitta pablik ókkolóre kotól gorér héen hoói noiya juthá ilzamó lagaiyé. Ar ehón Arkanot kotole am gorédde héçe, edda hottú militari kaunsil hókumot ar edda hottú endilla hátiyar dóijje dé dhai ókkol, ziíne gair insani ham ókkol gorér ar ziínor zoriya maincóre yad gorái der bóli hoói hoiyé dé asé. Iín alok kotá. Yárbaade zibá miting goijjé dé miting hólor mazé endilla ekkán postar lagaiyé, ze postaror mazé bicí hóraf lofzó loiyaré Ruáingar inkilabi dhaiyóre blekmel goríbolla bóli, duniyar muúntu hóraf goríbolla mustokil sainbot yían diyé ar tokorir gorédde muúntu thécor mazé yó sainbot yían lagaiyé. Ar éçe fúañti duaiyó goijjé, ar ziín musólman ókkol accíl ítaraiyó, ar ziín Mog bagir mazé góille dé musólman maiyafuain morotfuain asé ítaraiyó, ar Mog bagi ókkolé yó beggúlune fothó bídiyo maijjé. Híinoré loiyaré zeduggún Mog bagir midiya ókkol asé, ar Bormár kissú midiya ókkolor mazé yó goto hailla lóti lagatar íinoré loiyaré hóbor ókkol banar. 25 tarikor mazé Índure kotól goijjé bóli hoói Índu ókkolóre loiyaré bodda hodún dhrama goijjé, ziín Índur perecanir mazé Mog bagi sáñt asé bóli hoói. Motolob, ajib dóronor siyasi mizail ibá wokto loiyaré mari diyé, zendilla 25 Ogostor mazé duniyai bórot Ruáingar jenosaidor din falon gorér, ar Ruáingar jenosaidor uore dec duniyair intarnecenal midiya ar héndilla aró hás gorí Bangladecór muhájirin Ruáingga kemor mazé lak lak Ruáingga ókkol din ibár dinor mazé bicí dhoilla kucíc awás ókkol boinné íinoré saiyaré yíanor uore duniyai bórot asé dé tamám zanoiya buzóiya politician, siyasotdan ókkol ar tamám dhai ókkol beggúnottú zorur báfon sa. Aró e Nazi Mog bagiye duc cíkar goríyaré e mizail ibá maijjé dé éçe foóila militari kaunsil hókumotor nozoror mazé Ruáingga ókkolóre bodda ducmon banai diyé. Yábaade 99% foijjonto 2017 mazé Ruáingga ókkolóre kotole am zulum goríyaré ekkuare 2024 ainné, 2024 baade Ruáingga ókkolóre Arkanor zominottú ekkuare bedohól goríyaré ehón ozu sára góli féler, ziínor furafuri hát Mog bagir, Mog zatir, Mogor ehón siyasi dhál estemal goríyaré duniyair muúntu aró uggúa bodda etem mari diyé dé. Ehón hás gorí mamela yían hálka noó, yíanor fisóttu bicí loujik ókkol asé, nozoriya ókkol asé, moksód ókkol asé. Zendilla ehón Bangladecór hókumote Ruáingar wafesilla bóliyaré ehón kafí bicí mehénnot ókkol gorér, fúañti fúañti Bangladecór necenal polisi hísafe Ruáingalla ekkán bodda behétor fáisala niyoli aibólla bóliyaré yó kucíc ókkol gorér. Iín beggúlunóre muúntu rakíyaré e zalem Nazi Mog bagiye siyasi etem ibá mari diyé dé. Ehón yíanor uore Ruáingga ókkolóttu ki gorá za? Zodi kessú gorá noza dé óile bicí hom thaimor bútore aró uggúa endilla maribóu, zibár zoriya ehón ziín kessú kessú behétor hálat Ruáingga ókkolólla bóliyaré dec duniyait ar Bangladecót ar Ruáinggar somajor bútore bonedde iín ekkuare hótom ói zaibógoi. Hétolla tái tái endilla yó wokto aiyé dé maincór zindegi hótom óibolla fúrai zaibóilla bóliyaré ducmonor zorurot noó, ducmonor átot fúra dé noó, bólke nizor nizor báfar zoriya nizor zindegi hótom ói zagói dé, fúrai zagói dé, zendilla ehón onorar hálot soler. Ehónor woktor mazé adá hók hotá mukammol misá hotáttu aró bicí hótora. Motolob, hodún maincé kucíc goré dé, hodún hókkoré hákikotoré daháibolla, ziyán nizor mufador mazé behétor, hé hók yían dahá dé. Zendilla ehón hodún Ruáingga koumor bútore maincé gorér. Duniyair mazé ekkán usol asé dé, noiya afowa hotá háñsorotor zoriya foida óde, háñsorottú cúru óde. Híanoré hodún hombuz maincé hákikot hísafe manilo. Ar hodún akol hom asé dé maincé yíanoré agagura cíñçi dé, zendilla ehón Ruáingga koumor bútore soler. Hétolla hodún maincé zindegir mazé ar zonottú maf nomage. Yíanor motolob, manúic íne nizor goltittú aró bicí ziyán nizor tukobbor fohór asé, híanoré honó ottót cúçi di nofaré, ar híanoré bicí muhábbot goré. Étolla maincóttu behétor akhlakor bicí zorurot. Bála akhlake, norom hotáye bicí hotornak bura hálotoré foijjonto kamiyab gorí faré, fotá gorí faré. Ehón Ruáingga koumor hálot endilla óigiyoi goi dé, óiye dé ki, gorá foribó dé ki, soler dé ki, yián foijjonto tuai nofafán. Muda siri sóhan nohára óigiyoi goi, héçe goríbolla ki asé? Sirif ya nofsi, ya nofsi, Allah, Allah gorón. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.